Sinanapi at nga Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Cristo ang katurangan ka, ang pagkamot ng Diyos, silang papisumaro ka Espiritu Santo, mapa sa inyo gabos. Asin sa iyong Espiritu. Diyos siring sa pinagdara sa introduksyon, magpasalamat kita sa Diyos. May huli ka ang Diyos, iyo ang pinag-unan ng gabos na arte hindi sa ibaba ni kinapang. Kung dali ang Diyos, ay taman mahihiling ang kagayunan ng sa iyang mga kimukan mo na pinagkatiwala sa bulan. O mga tukod ng inyong agaw, Miyerkules, sa mga nagdedibusyon sa Oriental Humano Perpetual Church, ang misan niya to sa misan niya na agaw. Kaya tayo na kung gusto pa rin magsimba kung sa inyo gusto magsimba, pwede pa man, alagad mo yan, iyon na ang misa para sa agaw na hindi. Mga tukang, apuntan sa itong mga kasalan, tangalimang-hanin kung kita mag-celebrar kan mga banal na mister. Nagkukumpisa ako sa Diyos na makakamahal, kasi sa iyo mga lugar, talagasala ako ni makuri sa isip, sa tataram, sa iwasin sa pabayaran. Sana ko, makuri sana. Kaya ang nangyari ako si Santa Maria dahil na perden sa kabos ng Jesus Santos, kasi sa iyo mga lugar, na pagpagibig sa kagurangan ng Diyos. Mahirap manlugod sa Tuhan Diyos na makakamahal, kasi makapatawadan sa mga kasalan, dahil kita sa buhay na dahil kasalukuyan. Amen. Siring sa intensyon, ngunya na daw, ipamimita ang bilog ng Bicol University na human ini ang ispilahan kung sa ilang nagtapos ni sa kuya pinag-aralan sa arkitektura. Mga dibida. O Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos sa sintunay, tuguti kami, bulikan sa iyong grasya, na mabuhay siring na pinamagkalikot mong mag-ero. Huling kay Jesu Cristo ang katurangan niya mo sa iyong api,
na kay mamong nabubuhay as sinagahade, kasarog ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. A reading from the book of Genesis. At the end of 40 days, Noah opened the hatch he had made for the ark, and he said, for there was water all over the earth. Putting out his hand, he caught the dove, and drew it back to him inside the ark. He waited 7 days more, and again sent the dove out from the ark. In the evening, the dove came back to him, and there in its bill was a plucked off olive leaf. So Noah knew that the waters had lessened on the earth. He waited still another 7 days, and then released the dove once more. And this time, it did not come back. In the 601st year of Noah's life, in the first month, on the first day of the month, the water began to dry up on the earth. Noah then removed the covering of the ark, and saw that the surface of the ground was drying up. Noah built an altar to the Lord, and choosing from every clean animal and every clean bird, he offered burnt offerings on the water. When the Lord smelled the sweet odor, he said to himself, "Never again will I ruin the earth because of man, since the desires of man's heart are evil from the start. Nor will I ever again strike down all living beings as I have done. As long as the earth lasts, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, and day and night shall not cease." Responsorial Psalm, let our response be, "To you, Lord, I will offer a sacrifice of praise." Response, To you, Lord, I will offer a sacrifice of praise. "How shall I make a return to the Lord for all the good he has done for me? The cup of salvation I will take up, and I will call upon the name of the Lord." Response, To you, Lord, I will offer a sacrifice of praise. "My vows to the Lord I will pay, in the presence of a holy people. Precious in the eyes of the Lord is the death of his faithful ones." Response, To you, Lord, I will offer a sacrifice of praise. "My vows to the Lord I will pay, in the presence of all his people, in the courts of the house of the Lord, in your midst, O Jerusalem." Response, To you, Lord, I will offer a sacrifice of praise. Nakikita kita para sa pagkakaroon ng aming lupa. Ang kagurangdan mapasay Asin sa imong espiritu, pagbasa sa Ebanghelyo sa Isan Marcos. pamurawayan sa imong kagurangan. Nagabot sinda sa Betsaida, nagkapirang tao ang nagdaraning sa mungkuta ni Jesus, as sinakimahirap na lupita niya. Kinapit ni Jesus
Jesus ang buta paluwas sa bali. Linutaban niya ang mga mata kan buta, asin ibinugta kan mga kamot sa iya dangan hinapon. May nahihiling ka? Nagtangad ang lalaki asin nagsabi, may nahihiling akong mga tao, anagan, garusin na mga kahoy na naglalakad. Dinutaan liwat ni Jesus ang mata kan buta. Nagmalin marahay ang buta asin narahay siya. Nahiling na niya nin malinaw ang gabos. Dangan pinapulit na ni Jesus ang lalaki asin tinukon. Dali ka na magbalik sa bali. Mga tugangan marahay na bareta nin katurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sumay tukawan, mga tukaw, sudahi, mga tinilo, o kung gusto nito makita, pwede man. Dahil mga pwede, problema ka ilan. Inot sa gapos mga tugan, gusto ko magpasalamat sa dakulang imbitasyon nito sa kuya, sa paagi ni Madam Ed, na tamang-tama, nasa sabbatical leave ako ngunyan, sa rupo akong misyonero sa nasyon Hapon, Japan. Mga sa loob na ni 30 anyos ako yung tuman. Nagtapos ako kan arkitektura kan si late President Bunto pa ang presidente. Nasa rupan siya sa miyembro kan Neo Catechumeni sa Cathedral. Ako po sa mga inot na bunga kan katikuminado sa Kinupatan. Kaya sa akong misyonero sa Japan. Matik na sa ako kaito kan board sapagkat nag-abot ang surat mapasiring sa Rome. Kaya inian sa kaugmahan ko na mahiling ko girarayan sa kuya pinaghalian na kung saan ang arte kan buhay ko dikti sa biyo or ikaw ba na maugmahan ko niya na kaito ayun pa ini yan yang pertama kali subuh bangun titik kaya jadi kami ios kaito kada-ada apakah sahirakan Diyos sahirakan kinakpan na yung titik kita siringman sa mga nag-organisa ka ini aldaw na ini ipag-celebrar ka National Art Day sa rong bagay tan pagpasalamat sa mahal na Diyos minulita mo niyan tinuturuan kita ni Diyos kung paano takwanin halaga ining sa iyang mga gibo na kung mayo at arte sabi nga hindi di ba nga bulwa araron mo na bigol ini bulwa source yun yan sa bintang dakulakon ng magayunon ang pagka-taunidukan kahulugan bulwa book launching, puro istoryaan, literatura,
niya ako pamukilaton. Na mahiling ko sa aldaw na ini ang sa iyang pagkamuon. Siring kaining lalaki digdi sa Ebanghelyo, kan linutaban paga siya. Ining simbolo kan luta, ining laway, sarong mahalagang bagay para sa satuya. Ini ang espiritu ni kagurangnan. Tapag ang padi nagtataram sa tuya na kitagapos mga buta. Alagad tipisilon ini mga tugang akuon. Ningulita pag kitagapos nag-ahadi ang kaambugan gabos kita mga buta. Alagad ngunyan magpasalamat kita ningulita siring kainisa nahiling ta nadang ta linutaban yan mga matakan buta asin ibinutang ng mga kamugsaya dangan hinapo may nahihiling ka ining hapot na inining kagurang na inahapot man sa kuya inahapot man sa kuya ano ang sa indong nahihiling ngunyan ang daw na Pebrero 15, 1923 aberta iba kita din pwedeng Father, may nahihiling ako. Ano itong nahihiling ninyo? Aber? Mga madam, mga sir, mga estudyante, ano nahihiling ninyo mo niya? Dahil ito nahihiling, ay talaga mga puta. Ay, yaon sa tuban ninyo. Bako. Si Kristo. Ini ang nahihiling ta na aldaw na ini inahali sa tuya ang sa tuya mga pagkabutani nabubutan kita mga tugang sarong paagi na kumbinsan dahil mo na hihiling na ikapalang kapagal mo na you are overstressed hulita sa pagka-stress nabubuta kita sa mga bagay na kinikibutan Diyos sa tuya. Sarong bagay na dapat niya itong ipag-ugma na ining tao, ining buta, binuksanan sa iyong mga mata. Sabi ba ganyan? May nahihiling ngayon akong garong mga kahoy na naglalakaw. Aning kaduang pagbuktat ni Jesus, nahiling na niya ang kagayunan kan pagkamot ng Diyos sa iya. Kaya ilan po ini sa ngunyan aldaming pagtiripunta sa pag-celebrar kan National Art Day. Kasi bago pa kita nagpupuon, nag-abot ako dito anong oras tabi ito, madam? 8:10. Araman sa rin ang Japanese. 1 hour before, iyak niya. Ninulit na pag ang mga Japanese, ang sarong minuto mga tuga, ang sarong minuto, kadakol na nilang naigibo. So Pinoy, ay natatay pag neso na bakit? Hilingan. Ninulit na sa pagpara halat, nagkainurugakan na kita. Kaya kasubago yung naku paglaog ko, wow, magayunon niya ako hindi lugar na ini pinagkipukan mahal ng Diyos. Ini pinagkipukan tarpulina yaon niya din ang mga bagay na dapat niya itong ipagpasalamat. Nang enot na ginibulig di sa Ebanghelyo ng araw ni Jesus, tinakpan sa kamot, sa buta, asin paghalik kan kamot, nakahilig. Sarong arte ning kapangyarihan ning kaburangan. Kasabi tabaga ang mga igwa ning talento ning ang arte siring sa buya na nag-arkitektura. Ining mga kamot na ini na sabi nga kan mga nag-abrasa sa Korea
Father Dino, garuda mo lamang ginagamitan sa imong mga kamot. Malinikon, maalmason. Sabi ko, sige, atin niya ko. Dapat yung malimig. Alagad, ganyan na ako sa Japan mga tugang, nagamit ko manggiral ang pagka-arkitektura. Japanese character ba kaya? Mga kinalingki. Yan, mga architecture baga. Mahili ko yun. Ngunyan, ang mga Hapon pag ako nagsusurat in Japanese character, sabi nila, Sugoi Shinto-san, anata no kakekata ga sugoi desu ne. Yappari, Philippine da. Sugoku, talento ga arun diyan. Sabi yun, other mag-igun ng pagkakibo daw mo pa ngayon mga Hapon. Sabi ko, nag-adal po niya ako kay arkitektura sa Pilipinas. Ah, so desu ka. Yappari desu ne. Oh yeah. Kaya pagkatuga, ini kagayunan kan Banao na inako kung yan ang pagkamuta ko na binulong ni Diyos, yao nagagamit ko mangiraray. Kaya hindi ka mo mga tugang matakot kung paminsan-minsan nagiging kang buta. Magugma, dahil Diyos mismo ang mamukla kan sa iyong mga mata. Ang enot mong mahihiling, namumutan ka ng Diyos. Tapos ang sarong Kristiyano na matian ang arti kang pagkamot ni Diyos, nagiging bago tao siya. Ang gabos ng mga nakapaligid sa likod mo, sa luwas mo, sa atubangan mo, sa tuo mo, sa wala, tapos siya nagiging magayuman. Hulita ang Diyos, iyo ang tao sa tuyan ng kanungan, taganin gamiton sa pag-umaw, pagpasalamat sa iya. Kaya naugmaw na puta, sa inaduman si Glenn Narvaez. Glenn Narvaez, taga-tinubatan ba ba yan? Ano? Kaklase ko po yan ka elementary sa building 2. Tapos, nag-St. Benedict siya high school. Kaya sabi ko, pero gadana ba ka siya? Gadana. Kaya kapag kahiling ko, wow, yung mga pala ng Antican Diyos at dati kong kaklase si Glenn Narvaez. Kaya kung mahiling tangon yun mga tugang aldaw na ini, dahil namang masasayang sa pagpadagos ka programa. Makulwak diti ang bendisyon ni mahal na Diyos. Ining kagayunan kang pagkamot ni Diyos, makulwak man sa tuyang niya. Kaya, sa pagpadagos niya ito kanining Santa Misa hagadunta, nalukod na imasaya, ipasok ka sa mga estudyante, siringkan, ipinasa sa muya ni late architect Fede siya. Siya ang naghubog sa muya, tananing kami magami ang inupudan dito sa Bicol University. Kadang pa po mga maestro na yan, mga yaw na luman si Architect Ray Reynaldo, nasyonal, kababayan ni man yan. Tapos hindi iyo to so nagsusunod sa muya, kan ako nag-depend thesis. Alagad sa sarong ultimong tataram, mga tugang, ining bindisyon na ini nanananda sa inot na binasa baga, kan nagdilubyo, binako ni Diyos ang kinapa. Asin, nagpaluga ang Diyos. Sagot pa man, dahil ko na dijibuhon ang araw kat panahon ni Noah. Tananing mahiling kang tao na ako ang tagibo kang gabos, asin ang gabos, mahihiling ang kagayunan kan gibo kan sa mga kamot. Ang pinakamagayon na nagbuluwag na ginimo kan Diyos, kitang tao. Kitang tao. Pagulit nindo sa about yan sa opisina sa mga nagawa, sa mga estudyante, pag naglaog ka mo ni comfort ko, magsalmig ka mo, take a look at yourself. How God makes you a beautiful arts of His love. Igwa kita ni, aminin,
kiray. Igwa kita ni mata. Suiba inchi, suiba. Basta mata yan. Igwa ni urong, igwa ni ngimot, igwa ni ngipon. Alagay na iba mga postiso. Ngipon pa man iyan. Igwa ni talinga, igwa ni tuho, igwa ni kamot, igwa ni pitis. Mga tugang. Dahil pala ka mo kayo maugman na, ay salamat ako pala na enot na ginipon ng Diyos na atin niya kan sa iyang ladawan. Kaya mo niya na daw mga tugang ini mga gigibuhon niya to nindo. Tapos kami sama. Sabi nga ni kanina ng barkada ko, Father, sometime magkalagala ka man sa Ligaspi. Pero ngayon, magkalaga ki kwarta. Tapos magkalagala ka kagaling ki kwarta. Tayo nakahulugan ayaw mananggan niya. Ngunyan, sarong bagay ang pinakamagayon na idudulot sa tuya ng kakurangan ang pag-ako sa iya sa banal na komunyon. Pag sabing komunyon, ang Diyos na dahil nahihiling, makikisaro sa tuya. Pag hindi pinagkakaon kan mga tao, kan mga natutulog sa iya, nagbabago, ang sa ilang mga kaisipan, ang sa ilang pag-ibig, ang sa ilang pagdaan, ang sa ilang pag-iro-iro, ang sa ilang pagmamahot, higing, siring, sa lalawan, ni Aki, ni Diyos. Kaya nga kita pinag-aapol na mga, sumakaupot takon ko kitulong lapat. Ano ang nagiging buhay na? Nagiging kita? Mga Kristiyan. Kristiyano halik sa tataramo ng ngalan ni Kristo. Out pamanlugod, uhual daw. Ilingon mo, apunon mo sa diri, maakuman, permi, kuranan, maluwas na naman ako. Sana tayo ka magwarap sa kuya tatibat magin. Ganun Diyos mahirap iyo, sabi ka Diyos, dahil ka magiging siring kayo. Kundi, magiging siring kayo. Kaya mga tugan, magpasalamat kita ng God, mga nag-organizan ka ini, pada ko sa pagpapulusan, magbulwa ang grasya nin pagkamaimpon sa mga kibo ni Diyos sa satuya sa araw-araw. Iyaw pamanlugod, bindisyonan ang Bigod na Bicol University. Sugapos ng mga branches kayo sa Ginubatan, ng Bigod Ginubatan na, sa Pulangi, as sa iba pang mga lugar. Minulit yawon ang kagayunan, kan buhay na hari sa pagkalunan. Yan magkirinong kanganing mga diunta of the faith. Gathered in joyful hope, God will create hearts to love. With hearts full of trust, we pray, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For the Pope, the bishops, and the clergy, that they may tirelessly practice and empower the flock and prostitute in their faithfulness in proclaiming the gospel, we pray. Lord, hear our prayer. For the government officials and those who are in public office, that like the blind man, may their eyes be opened for them to clearly discern the needs of the people, we pray. Lord, hear our prayer. For the Bicol University, through its officials, faculty, and staff, that it may serve the community in the spirit of Christian ideals, we pray. Lord, hear our prayer. For our students and stakeholders, that they may encounter Christ as the meaning and inspiration of their lives, we pray. Lord, hear our prayer. For all of us here, that we may build roads to peace and reconciliation through genuine service as we celebrate the National Arts Month, we pray. Lord, hear our prayer. For our departed brothers and sisters, that they may rest in God's dwelling place and be given the promise of resurrection, we pray. Lord, hear our prayer. Let us pray for the urgent concerns of our community and our personal intentions. We pray. Lord, hear our prayer. Heavenly Father, listen to the prayer of people. May the coming of Christ find us steadfast in faith,
joyful in hope, and entering in love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Sa nalanganan po kita, siringan si pero po ang makisarap sa kamurang magkukumunyon po. Pakitas po ang kamor. So, bali mga 20 po ang makumun. Kantahundan po. Magpamili ka mong yatibang kananingan sa kuwasin sa inyong mata, maakumanlod kan Diyos sa mga kapatid. Ako ang nagluwag ka, kuranan, kanakan sa iyong mga tao, para sa kaumawan asing kamurawayan ka sa iyong ngaran, para man sa pakinabangyato asing kalbilog niya ang banal na simbahan. Kabarangan, hiling sakripisyo maging malinig na pagtulot sa imo asin para sa mo, banal na biyaya ang pagkaherap mo, huli ni Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu, Ita sa mga puso. initaas mina sa kagurangan, Magpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sayan, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Uli kang namumutan mong api sa Yesu Kristo at sa imong tataram na iginipumukan kabos. Sinuko mong paraligtas asin para tupos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namudag sa Berhen. Sa pagutok kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo banal na banwaan, naglupa siya kan pinapasakitan, tanganing naubuan ang kagananan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwan. Kaya kaiba kan mga angles asin gamos na santos, nagaharupay kami kan sa imong kamurawayan, sarong timog na minaawi.
Kagrangnan kanaganan manang urapan ni kabuas na kabanalan. Kaining mga tang namimili kami pabanala ka namun kan sa iyong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasimdugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sarukaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaa ini, asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magkakamkabos, asin magkakan kaini, taini ang sa uyang hawa na idudulo para sa inyo. Siriman pagkapamangki, pagkuhan niya maningkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magaku kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo. Kad pagkuha sindani na tipan na papapuluson para sa inyo asin para sa dakon, sa magpatawad kan mga kasaklan. Ini pagibuon ito sa pagrundong sa iyo. Misteryo kan pagtuon. Kaya kami nandurugdog at sa iyong pagkaganda sa iyong magkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kakurangnan, kan tinapay nin buhay, asin nin kalis, nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanin ko mo na magatuubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahal kaming nag-aaral, na kaming nagpapakinabang kanawag asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kakurangnan sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan kapos na klero. Sirimang girumduma sa imong pagkahirap sa mong mga tukang na nagturo sa pagkagadaan, paglaong kapag kabuhay liwat asin kapos na magkadan. Sa diit na panahon, girumdumunta ang mga naenot na mga namahala hindi sa Bicol University, sa mga maestro ko, presidente, tugod, makamtanan nila ang kapahingaluan na linis. Dahil ang kuwasinda sa liwanag kag sa imong lalawgon, kay rami kami kabuas, namimili kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayanggong, kan mga banal na apostoles singabos na santos, na kaito para kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na rin kasagkuran, mag-umawasing magpamuraway sa imo siriman, huli sa aking mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banyasin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahunan.
Natugdoan kang nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngunyan mangas kitang mga tao.